Ce n'est pas un mauvais garçon, un peu farfelu, un peu poète, mais un jour il s'est mis en tête de vouloir vivre à sa façon. Depuis ce jour à la grand-messe, personne ne l'a jamais revu. Il paraît qu'il est parti de chez lui sans laisser d'adresse. Il habite là-haut, perdu dans la montagne. Le soir quand il fait beau, un grand chien l'accompagne. Le pays en ruisseau, le joueur de pipeau. Et puis de temps en temps, redescend au village. Il connaît les enfants et les bergers sans âge. Tout au fond du bistrot, pour un verre de blanc, il joue sur son pipeau la mélodie du vent. Il habite là-haut à toucher les étoiles. Le sommet est si beau quand la brume le voile. C'est son plus beau cadeau aux joueurs de pipeau. Et puis de temps en temps, lorsque les cloches arrivent, ranimer le printemps près des cascades vives, les yeux sur l'horizon, écoute les oiseaux, il écrit leur chanson, le joueur de pipeau. On l'enterrera là près des sommets immenses. Personne ne viendra pour troubler le silence de l'éternel repos du joueur de pipeau. Mais il se peut qu'un jour la brise accompagne une chanson d'amour venue de la montagne. Et ici, quand il fait chaud, on entend la chanson du joueur de pipeau. Et les vieux vous diront, ici, quand il fait chaud,